Hello Karbi Anglong, welcome to my another video. Pini a video nangkevanpi lake Karbi Anglong along pen nongnam kachethang klong actor akehai Bipul Terang. Alangli koso a film si kacheparjan chengma lapen alangli kacheparjan tang a film son ko-an doma, laso aputhak le pini chethan nang. To tangte a video le pangcheng manthulonang. Bipul Terang, alangli kacheparjan tang a film aphai ke lahai ik henlo. Number 1, alangli kacheparjan cheng a film amen lake Akoi. Labangso a film jongsi nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam iknon. Puthot number 2 le damthulonang. Number 2 lake Tingme Un-e 2. Labangso a film ta nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte lata YouTube along humri dam iknon. To tangte number 3 le damthulonang. Number 3 lake Karon. Labangso a film ta nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte lata YouTube along humri dam iknon. Puthot number 4 le damthulonang. Number 4 lake Honthe. Labangso a film ta nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte lata YouTube along humri dam iknon. Puthot number 5 le damthulonang. Number 5 lake Nekanghon. Bangso a film ke non amat YouTube along available avelang. Sitame itum theklong daprang pu kelangdunji aphan le itum chohongdun ikting lonang. Puthot number 6 le damthulonang. Number 6 lake Bajirong. Bajirong ta nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam iknon. To tangte puthot number 7 le damthulonang. Number 7 lake Lekha 1. Labangso film ta nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte lata YouTube along humri dam iknon. Puthot number 8 le damthulonang. Number 8 lake Lekha 2. Labangso film ta nanglitum kelang longle lang atum dolang pulo tangte YouTube along humri dam iknon. Puthot number 9 le damthulonang. Number 9 lake Alar. Labangso film non amat ke YouTube along release ponpelang. Sitame labangso film klang ik daprang pu ilitum kelangdunji aphan le chohongdun ikting lonang. Puthot number 10 le damthulonang. Number 10 lake non hetjong award kelongpon lake Mirbin pu alam arjan. Labangso film non amat YouTube along avelang. Sitame prapjin pen ilitum langlong ik daprang pu kelang longdunji aphan le chohongdun ikting lonang. Lahai henlo alangli kacheparjan tang film aphai lo. Neli short movie album lahai aphai ke lakha pon ik-edetlo, full movie aphai si lakha pon thekchotlo. Lasi labangso video jongsi kopine kechokche kelele do pulo tangte nanglitum nangdi apu pusi ning chethelo. Pini a video ke la-an le ington ik kok lonang. Next a video along le chetongthu nangdi ho, kardom.